Ibá DVR Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Abdul Hái, aijja 19 tarík Marc 2019, Mongolbar. Aijjar hóboror headline. Arkanor mamala hoddúr torki óiye hínor babote malumat goríbolla Kofi Annan Foundationor uggwá Daktor A Mong loi dolo ói mocora. Bormar parliamentottún militari ókkol sáf gorí niyalai de félaibolla Yekka Amiyuda partir dorhás. ARSAr torfóttun Arkanor maré etek goijjé dé hínor babote sáik gorí sáza dibolla ekkán alok kurt kúille Bormar militarir torfóttun. Militarir torfóttun sáik gorí sáza dibolla kurt kúille dé hínor babote dec bidecor NGO ókkolor andaz. Arkanor maré Bormar hókumotor zalem militari ókkole lagatar jenosaidor zulum ókkol gorér Rohingya ókkolor uore. Hóboror details. Arkanor mamalaré cáng goríbolla bóliyore Bormar hókumotor torfóttun Kofi Annan Commission bóli hoiyóre uggwá banaiyé dé híbaye Arkanolla sáik gorí baade uggwá mocora diyé dé hín hoddúr Bormar hókumotor torfóttun torki goijjé hínor babote malumat goríbolla bóliyore Kofi Annan Foundationor uggwá Mistar Alen Doss hoóde híba goto hailla Bormar maré zaiyóre zibá niki manúic ókkol basai lodde dé ar bar zaga gorí de dé Uainji thanattún Daktor U Myaye hoóde hítar loi dolo óiyore hás gorí mocora ókkol goijjé dé híyan zana giyé. Ar Kofi Annan Foundationor torfóttun uggwá thim giyé dé híbaye Daktor U Myayere fusár loiyé dé ziín niki Kofi Annane Arkanolla bóliyore mocora diyé hínor babote hoddúr Bormar hókumote torki goijjé hínor babote sual ókkol goijjé ar ziín niki Rohingya ókkol Bangladecót sára loiyé hítararé wafes nizaibar ham hoddúr soler ar ziín niki decór bútore IDP kemp ókkol asé hínore báñgiyore taráre nizor góror maré foóñsai dibar mocora diyé dé hín hoddúr óiye ar ziín niki decítta kath Arkanor maré ziín niki táiyenta Rohingya ókkol asé hítararé hoddúr di faijjé ar hozonoré diyé ar zibá niki 82-or kanun bodolibar babote mocora diyé híba bodolibar entezam hondilla hínor babote sual ókkol goijjé ar ziín niki dec bidec loi taalukat goríyore Arkanor mamalaré cánti gorí goríbolla ar Arkanoré mozbut goríbolla ar Arkanoré furafur torki goríbolla mocora diyé dé hín hoddúr torki óiye hínor babote hás gorí mocora ókkol goijjé ar ziín niki Bormar hókumote goijjé hínor babote híbaré buzáiye dé híyan zana giyé. Híya baade zibá niki Daktor U Myaye asé híte hoódde Arkanor mamalar babote Kofi Annane mocora diyé dé héçe 88-wanor maré 80-wan foijjonto furafur Bormar hókumotottú gorí aiccé ar ziín niki 8-wan baki asé hínoré yó goríbolla hókumotor torfóttun becá-becí komicon ókkol banaiyé ar hínoré torki goríbolla Bormar hókumote furafur kucíc gorér bóli hoiyóre Kofi Annan Foundationor thimoré juab diyé dé híyan zana giyé. Híya baade zibá niki Bormar bútore Cinar torfóttun embasador asé zibár nam niki Mistar Hun Liang hoóde hítar loi dolo óiyore ziín niki Bormar bútore peace process ókkol híbaré torki goríbolla ar ziín niki pablik odda hókumotor dormiyanor maré nabiccaci ókkol asé hínoré biccacor uore aníbolla hoddúr Cinar torfóttun modot gorá foribó hínor babote hás gorí mocora goijjé ar Arkanoré mozbut gorí torki goríbolla ar Borma odda Cinar dormiyanor maré ziín niki códori ókkol asé hínoré mozbut goríbar babote hás gorí mocora ókkol goijjé ar Cinar torfóttun Arkanoré ar bar banaibólla zeddúr modot gorá foré héddur goríbo ar ziín niki Borma oinno zaga ókkolor maré yó hás gorí modotor zorurot óiye héçe yó Cinar torfóttun furafur modot gorí zaibo bóli hoiyóre Cinar embasadore hoiyé dé híyan zana giyé. Ziín niki Kofi Annane Arkanolla mocora diyé hínoré Bormar hókumote goijjé bóli hoiyóre héndilla komiti ókkol banaiyé dé hín duniyaré cúde daháibolla goijjé dé, kintu ziín niki Bormar hókumote goijjé hín cúde Mogor faidalla goijjé dé, Rohingya ókkololla honókkada goijjé dé héndilla dahá nozadde híyano tarár riportottún zana zar. Ar Héndilla ziín niki Bormár bútore zalem militari ókkol pablik ókkolor uore zulúm gorédde, héndilla militarir kuzulle ókkol ziín niki parliamentor máze asé, hítararé sáf gorí bair gorí dibolla zibá niki Arkanottún Yekain Thuteye partir torfóttún Ú Oñco zeén hoóde híte parliamentoré dorhás goijjé dé híyan zana giyé. Ar héndilla becá-becí parliament membar ókkolé parliamentor torfóttún ziín niki 50 parsent foijjonto militarir kuzulle ókkol asé, hítararé parliamentottún sáf gorí niyalai félaibolla héndilla dorhás goijjé dé asé, kintu NLD partir torfóttún ziín niki militari kuzulle ókkol asé, hítararé tin fissán foijjonto saáiyoré asté asté homai féla foribó buli hoóiyoré héndilla tará entezam goijjé dé híyan zana giyé, kintu híyanoré ayawe midiya ókkolor muúntu boyan nógoré. Héndilla becá-becí lueddo kuzulle ókkolé hoódde ziín niki militari ókkol asé, hítarattún pawar tonor zoriya ziín niki pablik ókkol asé, hítararé becá-becí zulúm gorér. Híyanolla Bormá hoóde híyan dhimokuresi kanun furusa faito mone hoódde óite gile militari ham militarittú gorá foribó, ziín niki parliamentottún lueddo kuzulle ókkol asé, hítarattún hítarar ham gorónnan becá-becí zoruri. Hítalla bóliyoré ziín niki militari kuzulle ókkol asé, hítararé sáf gorí bair gorá foribó buli hoóiyoré hoiyé dé híyan zana giyé. Ar héndilla ziín niki parliamentor máze militarir 50 parsent foijjonto sit asé dé híinoré tin fissánor máze, yáni hom az hom 12 bosór baade bair goríbolla bóliyoré NLD partir entezam dé híyan zana giyé. Ar héndilla NLD torfóttún tin fissán loiyoré ziín niki militari kuzulle ókkol asé híinoré bair goríbo hoiyé dé híinor babote NLD torfóttún lueddo kuzulle Ú Oñci Yueng hoóde hítare midiya ókkolé sual goijjé bar híyanor babote thayawe hoi nofarir buli hoóiyoré hoiyé. Ar héndilla zibá niki foisibó aiccé ken ubodde asé híba máze zibá niki hon goríbar komiti asé híbar torfóttún zibá niki 4 lombor akéngor máze Bormár bútore parliamentor kanun asé híbattún loiyoré estemal gorédde híyan zana giyé. Ar ehón zibá niki 2008-or kanun asé híba mozin ziín niki Pitú lueddo kuzulle asé dé kulahále 440 zon, héçe 50 parsent foijjonto militari sailé 110 zon foijjonto militari kuzulle asé. Ar ziyán niki amiyóta lueddo kuzulle asé héçe kulahále 224 zon foijjonto kuzulle ókkol, héçe militarir torfóttún 56 zon foijjonto asé dé híyanor máze ziín niki militari ókkol uçé 110 zon, eçé 56 zon híinottún sáf goríyoré militari kuzulle sára parliament bana foribó buli hoóiyoré héndilla becá-becí lueddo kuzulle ókkolé dorhás goijjé dé híyan zana giyé. Kintu ziín niki militari ókkol asé hítara hoódde decór bútore ziín niki átiyar dóijje dé parti ókkol asé hítara zodi átiyar eri di beggíline zibá niki NCA asé híbaré sain goródde óite gile militarir torfóttún sáf gorí siyasi duniyattún baári zaiyum boi buli hoóiyoré hoiyé dé héndilla yó asé. Héndilla ziín niki 25 Ogost 2017 máze ARSAr torfóttún Arkanor máze ziín niki fulic fósor máze ethék goijjé híinoré sáik goríbolla dá ar zentará zulúmor zimmadar asé hítararé militarir torfóttún sáza dibolla bóliyoré militarir torfóttún hás gorí ekka dá alok gorí kut banaiyé ar kut híyanoré úsong goríbo dé hás gorí zimmadar tin zonoré Bormár militarir torfóttún entezam goijjé dé híyanoré goto hailla militarir torfóttún ekka dá elannama niyalaiyé dé héttún zana giyé. Ar híinor babote Bormár hóbor ókkolóttun thani thuniyoré héndilla leikké dé asé, kintu ziín niki hóboror gujjali asé híinor máze hoiyé dé hondilla hoilé ziín niki Arkanor Mongdo, Butidong, Ratidongor máze ziín niki Bangali aiccén fetamma ókkol asé hítara militari fós ókkolor dá ar 30 cán foijjonto fulic fósor máze 25 Ogost 2017 máze homor máze manúic 6200, becor máze 10,000-or uore héndilla ARSAr torfóttún fós ókkol dola óiyoré dóo súri, cúñço átiyar ókkol héndilla main boum ókkol héndilla takot ókkol estemal goríyoré Mongdo, Butidong, Ratidongor máze ziín niki ekka dá militari thana cók ar 30 cán foijjonto fulic fós héndilla kessú pablik ókkolor uore ethék goijjé dé híinor babote ziín tará néki zulumor zimmadar asé hítarar uore Bormar militarir torfóttun ekcon loibolla bóliyoré ekkán alok gorí kuth bana giyé bóli hoiyé. Ar dibá néki kiliyarens opereconor douranor maré 3800 foijjonto ARSA dá militarir dormiyanor maré fait óiye, híbar maré Bormar hókumotor torfóttun militari ekzon, fulic 10 zon, Lawakar torfóttun ekzon, kula hale 12 zon foijjonto decólla bóliyoré zan diyé bóli hoiyé, ar kessú héndilla zohóm ókkol faiyé bóli hoiyé, ar héndilla sóuwa foijjonto militarir torfóttun fulic gáñçittún átiyar sóuwa foijjonto hariyóre loigiyé goi dé híinoré wafes loibolla militarir torfóttun zibá néki kiliyarens operecon loiyé héçe bútore bec kom beca beci óiye híanolla bóliyoré héndilla bec kom óiye dé hítararé sai saiyóre militarir torfóttun sáik goríyoré sáñza diyé dé yó asé bóli hoi tarár elannamar maré hoiyé dé hían zana giyé. Híya baade dui lombóror maré militarir torfóttun ziín néki Bangali aiccén bedamma ókkolé, yáni Ruáingga ókkolóre Bangali hoóiyoré tará estemal gorédde hítara ethék goijjé dé híinor juaboré militarir torfóttun ziín néki kakoiyé uzicu yuór torfóttun yuenjá goijjé héndilla mozdin tará kiliyarens operecon híbaré solaiyé bóli hoiyé. Tin lombóror maré 25 Ogost 2017 maré óiye dé mamela híinoré sáik goríbolla bóliyoré zibá néki dui lombór boucú Ewing hoóde híte úsong goríyoré ziín néki mamela ókkol sáik gorá foré híinoré sáik goijjé ar sáik goríyoré niyalaiyé dé ziín néki sóbut fottor ókkol asé héndilla bec kom óiye dé hítararé sóbutor saáte niyalaiyóre militarir torfóttun sáñza diyé bóli hoiyé. Sair lombóror maré ziín néki Bormar militari kiliyarens operecon gorónor dormiyanor maré Bormar militari ókkolé Ruáingga ókkolór uore jinosaidor zulúm ókkol goijjé bóli hoóiyoré Human Rights Watch, HRW ttu dá Amnesty International, AI torfóttun ar héndilla UN Fact Finding Mission or torfóttun ziín néki Bormar militari ókkolór uore elzam ókkol lagaiyé híinoré yó sáik goríbolla cúndor gorí sáik gorí baade ziínoré néki sóbut fottor loi fai hítararé sáñza dibolla añára ekkán endilla kuth toiyari goijjí híanoré tinnúa membore zimmadari goríyoré híanoré ham fura goríbou. Ek lombóror maré boucó Miyaiccó híba óilde uggúa, dui lombóror maré boumuji Coconain híba membor, tin lombóror maré boumuji Tenain hoóde hítiyo membor, tará tin zoinna híbayé Arkanor maré óiye dé mamela híinoré sáik goríbolla bóliyoré 18 tarík Maric 2019 óttu lóti cúru goríbou dé hían militarir torfóttun ekkán militari websaitor maré elannama niyalaiyé dé héttun zana giyé. Héndilla militarir torfóttun zibá néki Arkanor mamelaré sáik goríyoré zentará kosúrwar asé hítararé sáñza dibolla militarir torfóttun ekkán alok kuth banaiyóre híbar maré tin zoinna uggúa affúe banaiyé híbayé 18 tarík Maric 2019 óttu lóti ham cúru goríbou bóli hoóiyoré militarir torfóttun elan goijjé dé híinor babote ziín néki dec bidecór insánor hókor nomainda ókkol asé hítara hoódde hondilla hoilé ziín néki Bormar militariye Arkanor maré óiye dé mamela híinoré sáik goríbolla ekkán kuth banaiyé hoódde híanoré ziín néki duniyar torfóttun Arkanor mamelaré sáik goríbolla ar sáik goríyoré fade hítararé ICC maré tulí sáñza dibolla kucíc gorédde híanorttún basibólla bóliyoré Bormar hókumotor torfóttun dá militarir torfóttun endilla ekkán elan goríyoré ekkán gem kéladde híanoré cúde thaim thanibólla militarir torfóttun entezam goijjé bóli hoóiyoré Human Rights Watch, HRW torfóttun Asiyalla dui lombor dairektor Phil Robertson hoóde híbayé midiya ókkolóre hoiyé dé hían zana giyé. Aró híbayé hoiyé dé ziín néki Bormar hókumote komicon uggúa banaiyé, kuth ekkán banaiyé sáñza dibolla hoódde híin hítara kessú goríbou dé noó, duniyaré héndilla fool banaibólla kucíc gorédde ar duniyaye ziín néki precar der híinottú basibólla thaim ókkol lamba gorér bóli hoóiyoré Phil Robertson hoóde híbayé midiya ókkolóre hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla ziín néki Bormar militarir torfóttun komicon banar híin tará zulúm goijjé dé híinoré luwaibólla ar óiya noóiya mamela ókkol tulíyoré duniyaré cúccaikká mamela de hían daháiyoré sábut goríbolla bóliyoré ziín néki militarir torfóttun kabar goríbolla kucíc gorér hían onottommáre kobul gorá nozaibóu bóli hoiyóre HRW torfóttun Phil Robertson hoóde híbaye midiya ókkolóre hoiyé dé hían zana giyé. Híya baade Fortify Rights ottún Asiyalla director Matthew Smith hoóde híbaye hoódde hondilla hoilé zibá néki Bormár torfóttun clearance operation loiyé, clearance operation or douranor maré militariye zulúm goijjé dé híinoré duniyar kanun mutabek sáza doónnan zoruri, híinottún basibólla Bormár hókumotte endilla plan uggúa goijjé dé, kintu Bormár hókumotottún ziín néki dec bidecór kanun ókkol asé híinoré izzot gorá foribó, ar Bormár bútore lagatar zulúm ókkol asé dé híinoré zoldittú zoldi bon gorá foribó, ar zentará zulúm goijjé hítararé duniyar kanun mutabek hámaka sáza diya foribó, kintu endilla uggúa komicon banaiyé dé híbar maré honóttor maré zentará zulúm goijjé hítara sáza nofaibó buli hoiyé. Kiyólla hoilé Bormár militarir torfóttun yar age sáik goijjé dé héçe honó kada mabola no buli hoiyé. Ar ehón zibá néki sáik goríbolla kucíc gorér híba cúde ARSA torfóttun goijjé dé híinor babote sáik goríbou buli hoiyóre Bormár militarir torfóttun elan gorédde híanolla buliyóre komicon ibáye honó kada goríbou dé no, cúde lamba thaim thanedde zibá néki duniyar torfóttun Arkanor babote sáik goríbolla kucíc gorér híbaré kensel goríbolla Bormár hókumotor uggúa noiya plan buli hoiyóre Fortify Rights or torfóttun director Matthew Smith hoóde híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Aró híbaye hoiyé dé ossó zodi Bormár hókumote zentará zulúm goijjé hítararé sáza dibolla moncá asé dé óite gilé ziín néki dec bidecór komiuniti ókkol asé hítarallói miliyóre ham gorá foittó, kintu ziín néki dec bidecór komiuniti asé hítarallói nomili tarárgín tará goríbolla kucíc gorédde híanor maré becá-becí plan ókkol daházar buli hoiyóre Matthew Smith hoóde híbaye hoiyé dé hían zana giyé. Ar zibá néki Amnesty International or torfóttun Asiyalla advocacy manager Francisco Van Cosme hoóde híbaye hoiyé dé ehón zibá néki Bormár hókumotor torfóttun kuth ókkada kúille buli hoór híanoré zoldittú zoldi zuab dibar ehón thaim no aiyé. Kiyólla hoilé Bormár hókumotor torfóttun hondilla gorí gorér, hondilla goríbou ar hoddúr goríbou híinor babote cúndor gorí tái baade añára zuab diyum buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé, kintu hókumotor torfóttun honókkada sóiyi insáf goríbou dé dahá nozar buli hoiyóre hoiyé dé hían zana giyé, kintu duniyaye ziín néki pressure der híinor Bormár militarir uore ekkána ekkána asór ódde hían daházar, ar Bormár hókumot aste aste norom ói aiyédde hían daházar dé híanolla buliyóre duniyattún aró pressure diya foribó buli hoiyóre Amnesty International or torfóttun hoiyé dé hían zana giyé. Ar héndilla ehón ze Ruáinggagín néki Arkanor bútore basi táigiyé goi hítara becá-becí duk fadde hían daházar. Héndilla ziín néki Bormár hókumotor torfóttun karfi donor zoriya ziín néki Ruáingga ókkol asé hítara lorasora gorí nofarér, ar ziín néki manúic ókkol biyarimma ói zargoi hítara honómikká zaiyóre dawai ocúd gorí nofarér, ar ziín néki hókumotor dhaktarhána ókkol asé héçe zaileyó hókumotor zimmadar ókkol ziín néki dhaktor ókkol asé hítara Ruáingga ókkolóre dawai ocúd nogoré. Héndilla Ruáingga ókkolóre dawai ocúd nogoronor zoriya becá-becí Ruáingga ókkol biyaramor zoriya norom ói giyé goi, ar kessú dawai ocúd gorí nofari mori zargoi dé héndilla becá-becí asé. Ar héndilla híinor babote becá-becí NGO ókkole Arkanor maré emarjensi modot goríbolla buliyóre Bormár hókumotóre dorhás goilleyó Bormár hókumote híinoré rijek gorédde daházar. Ar hás goríyoré ziín néki Bútidong, Mongdó, Ratidong asé, héçe Ruáingga ókkolór uore karfi lagai donor zoriya ziín néki Ruáingga ókkol asé hítara lorasora gorí nofari háiti loiti becá-becí mockil ói zargoi. Ar hítara dec bidecór ziín néki INGO ókkol asé hítarayó honómikká modot gorí nofaronor zoriya tarár ziín néki ehón zindigi solér híin becá-becí mockil ódde hían decór bútore faraillalla báfedde. Héndilla kessú Ruáinggaye DVR or maré hóbor zanaiyé híanolla buliyóre hás gorí dec bidecór modot ókkol becá-becí zorurot. Ar ziín néki niki dec bidecór mazé Ruáingga ókkol asé, hítarattúno hás gorí Arkanor babote diyan diya foribó, ar ziín niki Ruáingga ókkol asé, hítarallá bóliyoré Allar torfóttun dua magibólla Arkanor bútottun kessú murubbi ókkole BPR News or mazé elan goríbolla dorhás goijjé. Ar ehón ziín niki Ruáingga ókkol Bormar military zulúmoré bordac gorí nofarí Bangladecór mazé zaiyóre sára loiyé, héndilla Ruáingga hítararé ziín niki daháit fathi ókkol asé hítara yó daháti goríbolla bóliyoré becá-becí maradóra gorér, héndilla bon goríyoré maradóra gorér, zulúm gorédde héndilla becá-becí dahá zar. Héndilla goto fóoru yó ziín niki Yunus, Kitaminam, Bottu Udda, zibá niki Nobi Uson daháit asé, hítara duní fathir dormiyanor mazé hoijja ókkol ónor zoriya ziín niki mozlum Ruáingga ókkol asé, hítararé becá-becí zulúm ókkol goijjé dé héndilla dahá zar. Héndilla becá-becí bekusúr Ruáingga ókkoloré armir torfóttuno maradóra goijjé, ar tarár uore ót nofaiyóre héndilla mariyoré lori sori nofaré fán héndilla goríyo félaiyé dé asé. Ar héndilla híinor babote taalukat asé dé 13 zon foijjonto dóri félaiyé bóli hoiyóre Ukiyar tánattún midiya ókkoloré hoiyé dé hían zana giyé. Ar zeén taráre niki hókumotor torfóttun dóijje hítarar nam óilde ek nombóror mazé Muhammod Ismail 23 bosór, dui nombóror mazé Muhammod Hasan 30 bosór, tin nombóror mazé Muhammod Alom 19 bosór, sair nombóror mazé Muhammod Junaid 35 bosór, só nombóror mazé Bottu Alom 50 bosór, hát nombóror mazé Muhammod Yunus 18 bosór, ancto nombóror mazé Muhammod Rofik 18 bosór, no nombóror mazé Muhammod Amin 19 bosór, 10 nombóror mazé Yar Muhammod 35 bosór, 11 nombóror mazé Jafor Alom 22 bosór, 12 nombóror mazé Cóncu Alom 20 bosór, 13 nombóror mazé Dil Muhammod, 14 nombóror mazé Enayetullah hoóde hítararé dóri félaiyé dé hían Ukiyar tánar incharge Muhammod Abul Khair hoóde híbaye midiya ókkoloré hoiyé dé hían zana giyé. Ar hítara ziín niki zulúm ókkol goijjé híinoré sáik goríyoré sóbut fottor ókkol faiyé kuthor mazé joldittú joldi pec goríbo bóli hoiyóre hoiyé dé híano zana giyé. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó dé híanolla becá-becí cúkuriya. Añárar hóboror muúntu saito mone hoó dé óile añárar YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment gorí hoibá bóli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.